Dari mana datangnya? Sesuatu di Subah, tempat di dalam angkasa baru, mengirimkan ledakan tercepatnya. Masalahnya, kita tidak tahu asalnya. Ledakan radio kuat tercepat yang pernah terekam oleh para astronom menghantam bumi pada awal bulan ini. Para ilmuwan mengatakan sinyal FRB 180309 terdengar pada 9 Maret. Rasio signal ini 4 kali lebih besar dari sinyal terkuat sebelumnya. Astronom tidak tahu apa itu, tetapi beberapa berspekulasi itu bisa saja dari bintang yang bertabrakan hingga perjalanan antar bintang. Menurut Anda, apa itu?